Bonjour, je lis Les Cahiers de Douai d'Arthur Rimbaud, Bal des pendus. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ses petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et, leur claquant au front un revers de savate, les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles. Comme des orgues noirs, les poitrines à jour que serraient autrefois les jantes demoiselles se heurtent longuement dans un hideux amour. Hurrah, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse. On peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Ô dur talon, jamais on n'use sa sandale. Presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux, raides heurtant armure de carton. Hurrah! La bise siffle au grand bal des squelettes. Le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vont répondant des forêts violettes. À l'horizon, le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres qui défient le sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustier ici, les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque avec des cris pareils à des ricanements. Et comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal, au chant des ossements. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Le châtiment de Tartuffe. Tisonnant, tisonnant, son cœur amoureux sous sa chaste robe noire, heureux, la main gantée. Un jour qu'il s'en allait, effroyablement doux, jaune bavant la foi de sa bouche édentée. Un jour qu'il s'en allait, Orémus, un méchant, le prit rudement par son oreille benoîte et lui jeta des mots affreux en arrachant sa chaste robe noire autour de sa peau moite. Châtiment, ses habits étaient déboutonnés, et le long chapelet des péchés pardonnés s'égrénant dans son cœur, saint Tartuffe était pâle. Donc il se confessait, priait avec un râle. L'homme se contenta d'emporter ses rabats. Peu, Tartuffe était nu, du haut jusqu'aux en bas. Vénus Anadyomède. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés, d'une vieille baignoire émerge, lente et bête, avec des déficits, assez mal à ravauder. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent, le dos court qui rentre et qui ressort, puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor. La graisse sous la peau paraît en feuilles plates. L'échine est un peu rouge et le tout sent un goût horrible étrangement. On remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent deux mots gravés, Clara, Vénus, et tout ce corps remue et tend sa large croupe, belle hideusement, d'un ulcère à l'anus. Les reparties de Nina. Lui. Ta poitrine sur ma poitrine, hein, nous irions, ayant de l'air plein la narine, aux frais rayons, du bon matin bleu qui vous baigne de 22 jours, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour, de chaque branche goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout, comme une mousse de champagne, ton rire fou, riant à moi, brutale d'ivresse qui te prendrait, comme cela, la belle tresse. Oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise, ô chair de fleurs,
riant au vent vif qui te baise comme un voleur, aux roses églantillées qui t'embêtent aimablement, riant surtout ô folle tête à ton amant. 17 ans, tu seras heureuse, ô les grands prés, la grande campagne amoureuse, dis viens plus près. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voix, lents nous gagnerions la ravine, puis les grands bois. Puis comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterai palpitante dans le sentier. L'oiseau filerait son ondante au noisetier. Je te parlerai dans ta bouche. J'irai pressant ton corps comme une enfant qu'on couche, ivre du sang qui coule bleu sous ta peau blanche au ton rosé. Et te parlant la langue franche, tiens que tu sais. Nos grands bois sentiraient la sève et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves, vert et vermeil. Le soir, nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Les bons vergers à l'herbe bleue, aux pommiers tors, comme on les sent toute une lieue leur parfum fort. Nous regagnerons le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira les tables pleines de fumier chaud, pleines d'un lent rythme d'haleine et de grand dos, blanchissant sous quelques lumières. Et, tout là-bas, une vache fiantera fière à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long dans son missel, le pot de bière cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes qui, crânement, fument les effroyables lippes, qui, tout fumant, happent le jambon aux fourchettes, tant et plus, le feu qui claire les couchettes et les bahuts. Les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant qui fourre à genoux dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil et pourlèche la face ronde du cher petit. Noir rogue au bord de sa chaise, affreux profil, une vieille devant la braise qui fait du fil. Que de choses verrons-nous, chers, dans ces taudis, quand la flamme illumine au clair les carreaux gris. Puis petite et toute nichée dans les lilas, noirs et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas, et même elle. Et mon bureau,